Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg cov mloog mog thiab tshua sawv daws. Kuv rov qab los tham txog lus sib deev thiab lus sib do nyob rau hauv saum huab saum cua no thiab. Yog leej twg ho tsis nyiam txog no los ho mus saib, los yog tias ho mus saib rau lwm daim los yog tias tshem mus rau lwm qhov los yeej tau ib yam nkaus thiab. Kuv yuav los mus tham txog ib zaj me kwv huam hais txog tus txiv, lawv hais txog tias koj ua heev kuv mob mob es kuv tsis kam yuav sib nrauj no na. Xws li nyob rau ntawm teb chaws Los Tsuas, rau sab nroog Looj Hej los sab nroog Pas Twj Kum thiab no kuj muaj ib tug kwv koj hais tuaj rau kuv kom kuv muab koj zaj me kwv huam no los hais rau peb sawv daws tau hnov tau mloog. Koj kuj tsis kam qhia koj lub npe thiab koj tus txiv tus nkawm lub npe rau kuv los kuj tsis ua li cas, ces kuv mam muab tham rau peb sawv daws tau mloog thiab. Koj kuj hais rau kuv hais tias koj tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau ib lub zos, lub niag zos ntawd yog lub niag zos roob tshuaj los lub zos dab tsi no na. Ces thaum tham es koj yeej tham ntev xyoo ua los ua kuj ua ntau zaus lawm thiab, thiab thaum koj ua los koj yeej ua heev los nws yeej tsis hais koj li thiab, koj yeej mus zaum twg los yeej zaum tau ua, zaum twg los yeej tau ua. Koj yog tus neeg khoom loj khoom ntshav, ua thaum twg mas yeej hluas nkauj mas yeej ntsaj cuag li dab tsi ntag. Ces thaum ua nkauj ua nraug los yeej ua heev, ces tus hluas nkauj yeej tsis hais li cas li thiab ntag no na. Ces ua ua tom qab tau ib xyoos, ces koj thiab hluas nkauj sib tseg tsis tau vim rau qhov koj khoom ntshav heev no na. Ces koj thiaj li tau yuav tus hluas nkauj no los yog tias thiaj tau coj los yog poj niam rau hauv tsev thiab. Ces sib yuav los tau ib tog xyoo ntag, ib tog xyoo koj mas yog ib tug neeg khoom loj thiab ntshav heev. Ib hmo no mas tsis paub li, ua mas ib hmo no mas tsuas paub hais tias txaj mas nrov ib hmo ib hmo li ntag, cov laus mas lawv yeej tsaug zog tsis tsaug los lawv yeej ua tus tsaug zog li ntag, cas kuv tus tub yuav mus ua heev ua luaj li no ntag. Ntsib cov laus thiab thaum twg tus yus koj txiv nrog koj tham thaum twg mas txiv yeej hais rau koj hais tias, me tub, cas koj yuav mus ua heev ua luaj li thiab cas koj yuav mus ua tau ua luaj li. Txiv, los kuv ces tsis paub yuav hais li cas li thiab ntag ne. Koj tsis paub hais tias xyov yog nyab lawv khoom zoo heev los yog li cas. Koj tsis paub hais tias nphoov nphoov tag nrho, nphoov nphoov tag nrho xwb los yeej tsawm tawv npaum qub li ntag, kuv thiaj ua heev npaum no. Me tub, cas kuv ua txiv yuav txawj yug koj luaj li. Ces ua kiag rau xyoo thib ob ntag na, ua heev dhau lawm. Ua li cas los tus nyab yeej tsis hais li ntag, cas xyoo thib ob no ces tus nyab hais kiag lawm ntag. Hu kiag kev txwj neeg laus tuaj nyob hauv tsev tag nrho hais kiag ntag. Kev txwj neeg laus luag noog tag nrho tias, me nyab, ua cas koj ho yuav nrauj tub es tub ho phem qhov twg? Kuv saib zoo nkaus neb lub neej kuj tsis muaj lus sib cav sib ceg dab tsi thiab, ua cas koj yuav nrauj tub no na? Cov laus noog tsuag tsuag tus nyab tag nrho li ntawd. Tus nyab lub phem lub zoo tsis muaj li ntag, yeej tsis sib ntaus sib cav sib ceg tsis tau muaj li. Cov laus noog tias, yog li ntawd koj ho yuav nrauj tub ua tus dab tsi? Hais rau nej cov kev txwj neeg laus na, qhov kuv nrauj no mas tsis yog nrauj dab tsi. Nej tus tub no mas ua heev dhau lawm thiab khoom loj dhau lawm, ua thev tsis tau li. Mas hu nej tuaj no mas xav kom nej cov kev txwj neeg laus muab wb sib nrauj. Tsis nrauj los kuv yeej ua neej tsis sov siab, los tias tsis nrauj los kuv yeej tsis nyob lawm, vim rau qhov nws khoom loj thiab ntshav dhau lawm, ua ces mob mob, thiab ua mas tsis paub tias ib hmo no ua ib ob teg xwb, ib hmo no mas ua plaub tsib teg xya yim teg li ntag. Dab ntuj los kuv yeej tsis tau ib tug li, ntuj tsis tau kaj kuv twb yuav sawv los ua tshais. Muab ua heev dhau lawm kuv yeej tsis tau ib tug dab ntuj li mas kuv tsis yuav ne, hais rau nej cov laus na. Hais kiag li no tuaj thiab ntag. Ces cov laus saib zoj, yog hais li no mas yuav twv lus lauj. Hu kiag yawg los noog ntag, hu kiag tus tub los noog ntag. Me tub, yog li ntawd nyab hais li no, koj puas yuav muaj tiag? Puas yuav ua heev npaum li nyab hais mas? Noog kiag tus tub tag nrho, tub hais kiag rau cov laus tias, yog hais rau nej cov ua niam ua txiv na, qhov ua heev mas kuv yeej ua heev na, qhov khoom los qhov loj mas kuv tsis paub lwm tus txiv neej tab sis kuv mas yeej loj ntag thiab ntev ntag na, yeej hais kiag li ntawd rau cov laus thiab lauj. Ces cov laus hais kiag rau tus nyab tias, me nyab, Ua heev mus li ntawd ua cas koj ho yuav nws thiab? Es thaum ua nkauj ua nraug ne koj ho puas nim no pub rau nws ua thiab, nws ua koj ho puas hais? Ces tus nyab kuj tsis teb tab sis mas tus tub teb kiag ntag. Tus tub teb kiag hais rau nej cov ua niam ua txiv na, thaum wb ua nkauj ua nraug mas kuv yeej ua heev thiab los nws yeej tsis hais li kuv thiaj li yuav nws los. Tab sis mas cas los kiag rau xyoo thib ob no ua cas kuv ua los muaj qee hmo ua los nws tsis pub kuv ua li lawm ntag. Nws tab hais tias mob mob thiab nws tab hais tias tsis tau dab ntub no xwb. Ces kuv yuav tsis nrauj seb nej cov laus nej yuav hais li cas. Ces thaum no ces tsis pom qab yuav tham li lauj, yog hais txog lwm qhov mas muaj kev yuav tau muaj nim no kev cai luag yuav ua na. Tab sis mas hais li no ces cov laus neeg luag twb lus tag li lawm thiab. Yog li no mas tsis paub xyov yuav ua li cas ces lawv yeej sib sab laj li ntag. Tsis pom qab tham li na yog zoo li no na. Tus nyab hle hlo li cas los yeej tsis yuav li lawm ntag. Tus nyab yeej yuav cuaj kaum los nyab yeej tsis yuav li lawm lauj no na. Ces tas tseeb, cas tej tus tub no ces yuav mus khoom ntshav ua luaj li. Qhov no thiaj hais tias yog koj khoom loj loj ua kuv mob mob es kuv tsis kam yuav koj thiaj li muab coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tsuas los tham ib qho me me li no rau peb sawv daws tau hnov thiab tau mloog xwb, muaj lwm zaus kuv ho mam li rov qab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog thiab. Thov foom kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua tsaug ntau.